E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei mahana ʻāpī. E ʻia nehenehe ā tātou e fānaʻo faʻahou mai i tā tātou nei mau haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te rātio o te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na ʻoutou atoʻa tei pārahi ra i roto i te ʻutuāfare, i roto ānei i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei i te mau motu ātea ānei, ʻaore rā, i roto ānei i te mau piha o tā tātou e faʻaroʻo noa mai ra i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei mahana ʻāpī. Tae noa atu i tō tātou mau feiā haʻapaʻo pitopito atoʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i teie nei mahana. E hou tātou haere atu ai i mua i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, e hōroʻa noa vau nā tō tātou pāpā Uiri e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa. Vai noa tātou mā te miti, tō tātou pure. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te poʻipoʻi, ʻua arataʻi faʻahou mai ʻoe ia mātou i te vāhi mātou ia mātou. I ʻō nei mātou e haʻaparare ai te tahi vāhi nō roto mai i tā ʻoe ra parau mau. ʻO te au ia mātou ʻia faʻaroʻo, ʻia ʻite, ʻia tuatāpapa. E ʻia tāpeʻa mai te reira e maitaʻi nō mātou i roto i te oraraʻa tā mātou e ora ra i teie mahana. Nō reira e tō mātou Atua, ia rātou e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau, ʻia vai tā ʻoe haʻamaitaʻi i niʻa iho ia rātou, tae noa atu i tō ʻoe mau tāvini i ʻō nei i teie poʻipoʻi nei. Tae noa atu i te atoʻaraʻa o te haʻapaʻo ra i teie pū, ʻia maitaʻi ia mātou mai teie taime tae noa atu i te faʻaotiraʻa. Tē tāpura ra mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia pārahi ʻāmui mai i rotopū ia mātou. ʻIa riro ʻoia e nāna e vauvau mai i tā ʻoe ra parau. ʻIa nehenehe tō mātou ʻāʻau ʻia ʻite i te parau mau nā ʻoe, e te parau mau nā ʻoe nō ʻō mai ia i te Atua ra. Nō reira, pārahi ʻāmui mai i rotopū ia mātou mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. ʻIa ani ai mātou i teie pure i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOutou atoʻa tē faʻaroʻo mai nei i teie nei taime, teie tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60. Mai te peu e manaʻo tō ʻoutou e uiraʻa tā ʻoutou, ʻa niuniu noa mai, tē vai ra hoʻi te mau tiʻa nehenehe e pāhono atu i te reira mau uiraʻa. Haere tātou i mua, inanahi ra Papi Willie. Nehenehe ā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou i teie nei mahana, i te mau faufaʻa itoito o te ʻāʻamu. E aha teie mau ʻāʻamu tā tātou hinaʻaro ra e faʻaroʻo i tupu i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera e te Atua, e te mahana tē faʻahiti ra te Pīpīria, e hitu nā faufaʻa itoito tumu tā te Atua i faʻaau i te tahi mau taʻata. Vai mā teie mau taʻata i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e faʻahitihia nei, Papi Willie? E parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai ia. Fāriʻi mai ia. Parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai ia i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E i te mahana nō inanahi ra, ʻua tuatāpapa na tātou i te tahi o te mau faufaʻa faʻaitoito o te ʻāʻamu i tupu i roto i te anotau ia ʻĪteraʻera i tōna pārahitiraʻa i te fenua i ʻAifiti. E ʻua hōroʻa mai te reira ʻāʻamu ia tātou i te tahi feruriraʻa, ʻaore rā te tahi hiʻoraʻa nā tātou ʻia ʻite tātou, ʻo vai mau te tumu o teie mau ʻāʻamu, e aha tā teie ʻāʻamu e hinaʻaro nei tē vaiiho mai nō tātou i teie poʻipoʻi. Tē tuatāpapa ra tātou inanahi ra i roto i te Tenete i te pene 1 i te ʻīrava 3, tē faʻaʻite ra i ʻō nei te parau nō te poieteraʻa tā te Atua i rave mai te mahana mātāmua tae noa atu i te ono o te mahana. ʻĀreʻa te hitu o te mahana ra, ʻua faʻaea te Atua i tāna ʻohipa i rave, e ʻua faʻariro i te reira mahana ei mahana faʻaearaʻa, e ʻeiaha noa ei mahana faʻaearaʻa, ʻua moʻa rā te reira mahana i mua i te aro o te Atua. E ʻia haere mai tātou i roto i te piti o te manaʻo, te parau ia nō tō tātou taeaʻe ʻo Noa, tā tātou i ʻite ra i roto i te Tenete i te pene 6 i te ʻīrava 9. E aha te ʻohipa i tupu i parau ai te Atua iā Noa e hāmani i te tahi pahī? E mai te peu ē ʻua ʻitehia te ʻino tei tupu ra i roto i te anotau iā Noa, i parau ai ʻo te Atua iā Noa ē, e hāmani ʻoe i te tahi pahī, mai terā te mētera te roa, terā te mētera te ʻaʻano, terā te mētera te teitei. E i roto i te reira roaraʻa tau, nehenehe, ʻia au i te manaʻo tā te Pīpīria e hōroʻa ra, ʻua hāmani ʻo Noa i teie pahī i roto i te roaraʻa 120 matahiti. I roto i terā 120 matahiti, tō Noa hāmaniraʻa i teie pahī, ʻo te matahiti atoʻa ia i haʻamatahia mai e Noa i te pororaʻa i te parau nō te tirui e fātata mai ra i mua nei. E nā roto i te reira ʻohipa i tupu, ʻua vai feruri noa te taʻata. E mai tā tātou e ʻite ra i te reira tau i te anotau iā Noa, ʻo te ʻohipa atoʻa ia tā tātou e ʻite ra i roto i te oraraʻa faʻaroʻo i tō tātou anotau ʻoia hoʻi i teie mahana. E ʻia haere mai tātou i muri mai, i roto i te tuhaʻa toru, tē nā ʻō ra ʻo Aperahama, e ʻite tātou i te reira i roto i te Tenete, te pene 12, e te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 3. E ʻua paraparau te Atua iā Noa, iā Aperahama, e roaʻa mai tō ʻoe huaʻai. E i te taime e ʻitehia mai ai tō ʻoe huaʻai, e riro tō ʻoe huaʻai te rahi mai te one tātahi, ʻaore rā mai te fetiʻa o te raʻi. Teie nei, ʻia hiʻo nei tātou i roto i teie parau, mai tā tātou i paraparau i ananahi ra, mai te peu ē, e hiʻo noa tātou i roto i te parau nō te huaʻai fānau paetotohia e Aperahama, e ʻite ia e tano teie parau. Nō te mea te huaʻai fānau paetotohia e Aperahama, e nūmera ia tōna. ʻĀreʻa tā te Atua e parau ra iā Aperahama, tō ʻoe huaʻai mai te one tātahi ra, ʻaore rā, mai te fetiʻa o te raʻi ra. E ʻaita te auraʻa o teie manaʻo ʻia faʻarahi na e tātou, teie huaʻai, e huaʻai ia, e ō atoʻa tātou te nūnaʻa māʻohi i roto mai te peu ē, e haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o te Atua, e ō te mau nūnaʻa atoʻa o te ao nei i roto i teie nūmera nei, e nā teie nūmera, ʻo tō ʻoe nō mai te mau taeaʻe, te mau tuahine. E nā teie nūmera e haʻapāpū i tō tātou rahiraʻa, ʻo te feiā ia ʻo tē faʻaorahia, nō te mau nūnaʻa atoʻa, nō te mau ʻōpū atoʻa, nō te mau reo atoʻa, e nō te mau fenua atoʻa, tē ō i roto i teie parau nei, ei huaʻai nā Aperahama. E haere mai tātou i raro mai, tē nā ʻō ra ʻo Mōte e te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, tā tātou ia e ʻite ra i roto i te Exodo i te pene 20 e te ʻīrava 19 e tae atu i te ʻīrava 24, e ʻite tātou i ʻō nei ē, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te tahi faʻatureraʻa i tōna nūnaʻa, ʻia hinaʻaro anaʻe tōna nūnaʻa i te haʻamori i te Atua, e au ia iāna ʻia peʻe i te mau faʻatureraʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō rātou i te reira tau, nō rātou i teie mahana, tātou ia i teie mahana. E ʻia haere mai ā tātou i raro mai, te pae o te tuhaʻa, tē faʻahiti ra te parau nō Finehata. Finehata, te piʻiraʻa tā Finehata i roto i te Nūmera i te pene 25, te ʻīrava 10 e tae atu i te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra teie manaʻo nei, te parau ia tā te Atua i faʻatupu i roto i teie taeaʻe nei ʻo tē nehenehe e rave i te tahi faʻahauraʻa i rotopū i te Atua e ʻōna, e tōna nūnaʻa ʻo tāna e arataʻi ra. ʻIa haere mai tātou i roto i te ono o te tuhaʻa, ʻoia hoʻi te parau nō Tamuera, e ʻite tātou i ʻō nei te tahi manaʻo, ʻia taiʻo tātou i roto i te Tamuera 2, te pene 7 e te ʻīrava 10, e ʻite tātou ē, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi faʻanahoraʻa nō ʻĪteraʻera, ʻia ʻore ʻo ʻĪteraʻera ʻia haʻuti faʻahouhia e te mau nūnaʻa atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao, ʻia faʻaea tumu ʻo ʻĪteraʻera e tae noa atu i tōna poheraʻa, e teie parau o te oraraʻa o ʻĪteraʻera, mai te reira mai taime, ʻa hoʻi mai ai te faʻatereraʻa fenua o ʻĪteraʻera i roto i tōna rima e tae roa mai i teie mahana. E ʻia haere mai tātou i roto i tō tātou tuhaʻa hitu, te faufaʻa ʻāpī i roto i te Ieremia i te pene 31, mai te ʻīrava 31, tae atu i te ʻīrava 34. E aha te parau tumu i reira, ʻoia hoʻi te parau ia nō terā ʻati o te faufaʻa tāʻu e vaiiho atu i roto ia ʻoutou, ʻia riro vau ei Atua nō ʻoutou, e ʻia riro hoʻi ʻoutou ei mau tamariʻi tamaroa, ei mau tamariʻi tamāhine nāʻu. Teie paʻi ia te tahi o te mau tuhaʻa rarahi o tāʻu i tāpotopoto noa na, ʻo tā tātou rā i paraparau mai i te mahana nō ananahi ra. Terā te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, Ure. Haere ia tātou i mua. Te hōhoʻa o te faufaʻa itoito. Te hōhoʻa itoito, nō te aha e parauhia ai e te faufaʻa itoito, nō te aha? Nō te mea tē faʻaʻite ra te Atua i niʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe rātou ʻia rave hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi, e riro rātou itoito ai. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te mahana ʻāpī, hau atu ā tei roto tātou i te tuatāpaparaʻa hoʻi i teie parau nō reira hoʻi i te tuhaʻa o te mahana piti ia, nō te mea i paraparau tātou i teie mahana, nō niʻa hoʻi te parau te hōhoʻa o te faufaʻa itoito. E tē ʻite ra tātou i roto paʻi i te parau nō te faʻatupuraʻa a te Atua i teie faufaʻa, ʻo te Atua hoʻi ia e te taʻata, e piti nā taʻata, ā? I te nehenehe te tahi faufaʻa e faʻatupu noa nā roto noa i te hōʻē noa taʻata ʻōna iho, e au ra, e te Atua iho, e te hōʻē taʻata. ʻUa ʻite ra tātou i roto hoʻi i te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e nō te faʻatupuraʻa i teie hōhoʻa o tā tātou atoʻa ra e hiʻo mai ra, nō te mea, e tō te Atua huru i roto paʻi i tō te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua e faʻatupu, i roto atoʻa i te oraraʻa o teie nūnaʻa, i roto hoʻi i te tahi o te mau taime mea maitaʻi, i roto i te tahi mau taime e ātea ʻē i te Atua, ʻaita paʻi te parau nā te Atua e hōroʻa mai ra i terā hiʻoraʻa o te Atua, e te Atua e faʻaea noa i roto i te reira huru. ʻAita, e te Atua rā, e Atua atoʻa, e nehenehe parau e noa atu ā paʻi teie mau fifi. E ʻo te huru o te taʻata, i roto i tāna mau faufaʻa tāna e hōroʻa ra, ʻaita atoʻa ra te Atua e faʻaʻē, mea nā hea e parau ē, e huri tua i te taʻata. Parau mau, nō te hara rā i ravehia, e huri tua te Atua i te reira, nō te mea nō reira, i roto i tā tātou mau tuatāpaparaʻa i maʻiri, e tē ʻite ra tātou, i te hōroʻaraʻa mai te Atua i te tahi o te mau faʻanahoraʻa, nō te tāmauraʻa i te parau nō te faufaʻa i roto hoʻi iāna e te taʻata. ʻUa ʻite tātou ē mai iā ʻĀtamu mai ā, tā tātou i paraparau ananahi ra, tae mai iā Noe, e te hōhoʻa atoʻa tā tātou i ʻite ia, i roto i te anotau iā ʻĀtamu, nō reira, e rave noa mai hoʻi teie hiʻoraʻa i roto i te pene 3 ʻīrava 15. ʻO te hōhoʻa te reira, te tahi te faufaʻa tā te Atua e faʻatupu ra nō te mea te rāveʻa, te reira nō te taʻata e matara mai, mai roto i te hara, ʻo te reira faufaʻa tā te Atua i fafau, i hōroʻa mai, i roto iā ʻĀtamu rāua ʻo Eva. E tē ʻite ra tātou, e te reira parau i muri noa mai i te tiruvīraʻa, e te auraʻa ʻua faʻaʻāpī faʻahou ia, te oraraʻa o teie ao, nō te mea ʻua ʻino na, i roto i te parau nō te hara. Parau mau hoʻi, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te tahi mau pāpaʻiraʻa a tō tuahine Vaita Vahine, i vai na paʻi te fenua i roto i tōna maitaʻiraʻa nā mua atu, e noa atu ā ʻua topa teie ao i roto i te hara, i muri noa mai rā te tumuraʻa te tiruvī, ʻua tūʻinohia te mau fenua atoʻa, te mau mouʻa, te mau vāhi atoʻa, e tōna heʻeuri nā mua atu, i te parau tā te hara i faʻatupu, nā roto i te niraraʻa o te Atua i teie ao. Teie rā, e ʻua faʻatupu faʻahou rā te Atua i te parau nō taua faufaʻa ra, tā tātou e hiʻo mai, nō reira i roto hoʻi iā Noa, mea nā roto i teie parau te anuanua, tei hōroʻahia mai te tahi tāpaʻo o te reira, e ʻore te Atua e tiruvi faʻahou i te fenua i te pape. I roto paʻi i te tahi te mau tuatāpaparaʻa, i te parau faʻaʻāpīraʻa, te parau nō teie anuanua, ʻo te hōhoʻa te reira, ʻo te aroha o te Metia, i tō teie ao, te aroha te reira o te Atua i aroha faʻahou mai i teie ao, e ʻo tā tātou e ʻite ra, e mai te reira taime, e tae mai ai tā tātou hiʻoraʻa i ananahi ra, i roto hoʻi i te parau hopeʻa ra tā te parau a te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra, te parau hoʻi nō te haʻamoʻaraʻa i teie mahana, parau mau piʻihia rātou i roto i te, nō te mea mea moʻa te Atua, e au atoʻa ra rātou ʻia haʻamoʻa nō te mea mea te parau atoʻa ra mea moʻa te ture a te Atua, e au atoʻa ra teie nūnaʻa ʻia ora i roto i te oraraʻa moʻa, i mua i te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua. E hau atu ā, e ue i te reira mau haʻapāpūraʻa, faʻahauraʻa atoʻa, e nāhea te tupu te faʻahauraʻa, mai te peu ē, eʻita te Metia i roto i te oraraʻa o te taʻata, i te reira tau 10 atoʻa i teie mahana, nō te faʻahauraʻa, e au hoʻi te parau nā te Atua, Maori rā ʻo taua parau ra nō tātou iho, e tō tātou Atua, maori rā ʻo te Metia, tei haere mai i roto i teie ao. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi i teie parau tā tātou e hiʻo mai nei, e nō te here ra o te Atua i te pae hopeʻa te parau ra paʻi e haʻaparau-tiʻa-hia. Mea nāhea tātou e haʻaparau-tiʻa-hia ai, mea nāhea te nūnaʻa e haʻaparau-tiʻa-hia ai, mea nā roto i te fāriʻiraʻa i teie parau i roto i tō rātou oraraʻa. E teie mau poʻipoʻi, tē tuatāpapa faʻahou nei tātou i teie parau. Teie faufaʻa tā te Atua e nō te faʻaitoitoraʻa faʻahou ia rātou, haʻamanaʻoraʻa ia rātou i te ʻohipa tā te Atua i rave nō rātou. Mai roto mai i te tītīraʻa, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi o te mau faʻanahoraʻa. Nō te mea ʻaita te Atua e ʻiriti noa mai ia rātou, mai roto mai i te tītīraʻa tiʻaraʻa. E au te tahi mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia nehenehe nō te mea ʻua ora na rā rātou i roto i te oraraʻa o teie ao. E tāmino noa 400 matahiti i te tiʻahapa i te oraraʻa i ʻAifiti, e tē taʻa ra ia tātou nō te faʻahoʻi faʻahou ra ia rātou i terā faʻatupu faʻahou ra i tō rātou ʻatiraʻa. Te faufaʻa tā te Atua iho, nō rātou iho, e au rātou ʻia peʻe, ʻia haʻapaʻo, ʻia auraro i te mau faʻaueraʻa i hōroʻahia a Mōte. ʻO tā tātou e hiʻo atoʻa ra i teie poʻipoʻi, tē hōroʻahia mai nei te parau te puta Teuteronome. Nō te mea e hiʻo na e tātou, e mau puta te reira i pāpaʻihia. E ʻua pāpaʻi-anaʻe-hia i tahito ra nō rātou i tahito. Mea, ʻua riro rā te reira mau parau, e te rahiraʻa i roto, e tē ʻitehia ra te tahi mau parau fafau, te auraʻa e parau fafau, mau faufaʻa tā te Atua mea nā roto hoʻi i tāna parau maori rā ʻo te ture. E tē taʻa ra ia tātou te Atua iho, tē haere mai haʻafātata i te taʻata, mea nā roto i tāna parau. E nō te faʻatupuraʻa i te reira parau, e au atoʻa ra i te mau taʻata atoʻa, e tae noa atu atoʻa i teie mahana, ʻia haʻapaʻo maitaʻi. Nō te mea tē hōroʻahia mai ra te tahi o te mau hiʻoraʻa, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tē parauhia ra, i roto i te ʻōmuaraʻa. Te ʻōmuaraʻa mai te hea teie parau i tae mai ai, teie faufaʻa e tae mai ai, e nō te arataʻiraʻa i teie nūnaʻa, ʻo tā tātou e ʻite ʻāraʻuaʻe, ʻia taiʻo tātou i teie mau puta, teie mau pāpaʻiraʻa, tā teie puta Teuteronome, hinaʻaro ra e faʻaitoito faʻahou ā ia tātou hoʻi i teie mahana, nō rātou terā parau i terā ra, ʻua oti nō rātou. Mai te reira parau, e ʻite tātou i te faufaʻa, mea nāfea paʻi te Atua i te faʻatupuraʻa i teie faufaʻa itoito, i roto i tōna nūnaʻa i terā ra tau. I teie mahana, e ui tātou e aha, ʻua faʻaʻorehia ānei te reira faufaʻa tā te Atua i hōroʻa mai ia Mōte, nō te reira mau faufaʻa i te reira ra tau, nō te ʻāti Iuta ānei te reira parau, ʻaore rā, e ʻere ānei te reira parau nō tātou atoʻa i teie mahana, tā tātou e hiʻo ra. I te renirēnihia mai e te haʻapiʻiraʻa, nō te hiʻoraʻa i te parau o te oraraʻa o teie nūnaʻa i tahito. E aha, e peʻe ā tātou i te reira ʻēʻa, mā te vaiiho i teie faufaʻa, e terā faʻatearaʻa tātou i te Atua, ʻaore rā, e hiʻo tātou, e ora tātou i roto i tā te mea tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou ʻia nehenehe te reira, nō te tauturu ʻia moʻe ia tātou i te anotau hopeʻa roa tātou, ʻaita tātou i ʻite e aha te mahana e hoʻi mai ai tō tātou Fatu. Mea ʻua riro rā teie mau parau e nō te faʻahiʻoraʻa ia tātou, e te oraraʻa i orahia e rātou, ʻaita ānei tātou i teie mahana, i tei roto ānei i terā huru reni, e taime e tiʻo i te Atua, e taime e ātea mai i rāpae, e terā faufaʻa tā te Atua e moʻehia ānei ia tātou, te manaʻo e tuahine Ana i roto i teie parau nō te hōhoʻa o te faufaʻa itoito tā tātou e ʻite mai i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi, e Pareto. Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē ʻite-atoʻa-hia ra te reira i roto i te mau faufaʻa itoito a te mau ʻĪtiti. ʻO vai mā teie, e aha te auraʻa teie parau? I roto i teie hōhoʻa o te hōroʻa nei e tātou i teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi te hōhoʻa o te faufaʻa itoito, ʻere? Te hōhoʻa o te faufaʻa, e aha te parau nō te faufaʻa, ʻo te tahi ā mau faʻatureraʻa tā te Atua i hōroʻa i tōna nūnaʻa i roto i te anotau o te faufaʻa tahito. Teie nei, ʻia parau anaʻe mai tātou ē, ʻia parau anaʻe tātou ē, te faufaʻa itoito, nō te faʻaitoitoraʻa ia i te nūnaʻa, ʻia tāmau noa te nūnaʻa i te peʻe i te ʻēʻa tā te Atua i hōroʻa nō rātou, e rāveʻa maitaʻi ai rātou. Mai te peu ē, e ʻita rātou e peʻe i te faufaʻa tā te Atua i hōroʻa ia rātou, e haere atoʻa ia rātou e haʻamori i te mau atua ʻē, mai tā tātou e ʻite ra, i roto i te tahi o te mau hōroʻaraʻa manaʻo tā Iosua e hinaʻaro nei i te hōroʻa mai ia tātou i teie poʻipoʻi. E ʻo te tahi hiʻoraʻa mātāmua noa tāʻu e hinaʻaro i te hōroʻa i ʻō nei, e ʻo te tahi o te mau ʻīrava mātāmaitaʻihia e tātou, tā tātou e au ʻia taiʻo, i roto i te Iosua i te pene 24, i te ʻīrava 15, e ʻīrava mātāmaitaʻihia teie e tātou. Teie nei, i muri aʻe i te tāfifiraʻa o tō Iosua ʻiteraʻa i te nūnaʻa o te Atua i te ʻoreraʻa e pāpū ē ʻo vai te tiʻaturiraʻa Atua tā rātou e tiʻaturi ra. E nō reira paha ʻo Iosua i hōroʻa ai te tahi manaʻo tōna i ʻō nei, i roto i te ʻīrava 15. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, e mea ʻino ānei ʻoutou i haʻamori iā Iehova? E uiraʻa teie tā Iosua e hinaʻaro ra e ui i mua i teie nūnaʻa o tāna e au ʻia arataʻi. I muri aʻe i tō Iosua hiʻoraʻa i teie nūnaʻa, ʻaita te manaʻo e ʻāfaro ra. Tē vai ra te tahi pae e peʻe ra iā Iosua, tē vai ra te tahi pae ʻaita atoʻa e peʻe ra iā Iosua. E te tumu paha ia ʻo Iosua i faʻahiti ai i teie manaʻo i ʻō nei ē, e aha e mea mā, e mea ʻino ānei ʻoutou i haʻamori iā Iehova? E faʻataʻa na ʻoutou i teie nei mahana i tā ʻoutou e haʻamori. ʻO te mau atua ānei o tō ʻoutou mau fenua i haʻamori ai i terā pae pape ra, ʻaore rā ʻo te mau atua ānei o te ʻāti Amori nō ʻoutou te fenua, nō rātou te fenua tā ʻoutou e pārahi nei? E au paʻi ē, e fō paʻi ia tātou, tātou i teie mahana e taiʻo ra i te tahi o te mau ʻāʻamu o tei tupu nei i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito. E ʻia haere mai tātou i niʻa i te parau nō Iosua, i muri aʻe i tō Mōte poheraʻa, nā vai i arataʻi mai i teie nūnaʻa? Nō te mea ʻaita rātou i tae atu ra i roto i te fenua i fafauhia mai e te Atua. ʻUa muri aʻe i tō Mōte poheraʻa, nā Iosua i rave mai te faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe teie nūnaʻa, ʻia ʻore, ʻia maheʻe atu tō rātou manaʻo, nō te reira ʻo te tāmau noa raʻa i te tiʻaturi i teie Atua, ʻo tei tātara mai tō rātou mau hui tupuna. Mai roto mai te tītīraʻa a tō ʻAifiti, e teie taime, tei ʻō nei tātou i roto i teie mētēpara iti nei, i teie taime, e te tumu paha ia ʻo Iosua i parau ē, e mea ʻino ānei ʻoutou i haʻamori iā Iehova? E faʻataʻa na ʻoutou i teie mahana ē, i tā ʻoutou e haʻamori ra. Te mau atua ānei o tei haʻamorihia e tō ʻoutou mau metua i ʻō mai i te pape? ʻAore rā te mau atua ānei nō rātou te fenua o tā ʻoutou e pārahi nei i teie mahana? I roto i te manaʻo hopeʻa tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻāreʻa vau, e tōʻu ʻutuāfare, ʻo Iehova tā mātou e haʻamori. Teie nei, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te manaʻo nei, i roto ra iho ā i te ʻōmuaraʻa o te poieteraʻa, te hōroʻaraʻa a te Pīpīria i te tahi manaʻo tumu nō te haʻapāpūraʻa i te mau taʻata i muri mai iā Atamu ē, e au ia tātou, e au ia rātou, e au atoʻa ia tātou i teie mahana. ʻIa haʻamori te Atua ʻo Iehova tōna iʻoa. Nō te mea, tē ʻātutu nei te parau, ʻaita e fifi ra. Nō te mea, hōʻē ā Atua tā tātou e haʻamori ra. I roto i te parau mau, te mau taeaʻe, te mau tuahine, e ʻere hōʻē ā Atua. ʻAhani hōʻē ā Atua, hōʻē anaʻe iho ïa faʻaroʻo i roto i teie nei ao. Tē paraparau ra tātou i roto i te mau taime maʻiri aʻe nei, ʻua hau atu i te 4000 rahiraʻa faʻaroʻo teretetiāno e vai nei i roto i teie nei ao. Hōʻē Pīpīria, hōʻē tiʻaturiraʻa, ʻoia hoʻi te tiʻaturiraʻa i te Atua parau mau. Terā rā, te faʻanahoraʻa ʻia hiʻohia atu, ʻaita e tūʻati faʻahou ra e tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra. Nō reira, eʻita e tano ia tātou i teie mahana ʻia parau ē, hōʻē ā Atua tā tātou e haʻamori nei. ʻAita ïa. Nō te mea, mai tāʻu hoʻi i faʻahiti aʻe nei, mai te peu ē hōʻē ā Atua, hōʻē ïa faʻanahoraʻa, hōʻē ïa haʻamoriraʻa. ʻEre, nō reira ʻo Iosua e parau ai, e haʻapāpū nei mea mā, ʻo vai te Atua tā ʻoutou e haʻamori. Mai te peu ē te Atua, nō rātou te fenua tā ʻoutou e pārahi ra. Haere haʻamori i te reira Atua. Mai te peu ē te mau atua ē, ʻo tei haʻamorihia i tō ʻoutou mau hui tupuna i ʻō mai i terā pae pape. Haere haʻamori i te reira Atua. ʻAita ʻo Iosua e tāpeʻa ra i te haʻavīraʻa i te taʻata, ʻia ʻore te taʻata ʻia peʻe i te mea tāna e peʻe ra. Mea, nō teie mahana, hōʻē ā huru, ʻere? Mai te peu ē tē parau ra ʻo Iosua i te pae hopeʻa o teie parau nei, ʻāreʻa vau, e tōʻu ʻutuāfare, ʻo Iehova tā mātou e haʻamori. Teie nei, e uiraʻa terā e faʻatae atu nei tātou i te poʻipoʻi nei, tātou iho ā rā e faʻaroʻo mai ra, ʻo vai te Atua tā tātou e haʻamori ra. E mai te peu e tē haʻamori ra tātou i te Atua ra ia Iehova, ʻeiaha e ʻia moʻe ia tātou e ʻua faʻahiti na te perofeta Itaia i te parau i roto i te Itaia i te pene 4. Roto i te Itaia i te pene 4, e te ʻīrava 1, nā ʻō ra paʻi te parau, ʻia tae hoʻi taua mahana e rite mai ai nā vāhine toʻohitu. ʻEre, i te parau ra, nā mātou iho ā tā mātou māʻa, nā mātou iho ā tō mātou ʻahu. E ʻo tō iʻoa anaʻe rā tā ʻoe e maʻiri mai i niʻa iho ia mātou, e faʻaiti ra atu i te ʻino tā mātou e rave nei. Te reira parau, ʻua tano maitaʻi te parau nō teie tau tā tātou e ora nei. Tē faʻahiti nei tātou i te parau nō teie Atua ʻo Iehova tōna iʻoa, ʻaita rā tātou e haʻamori ra i te Atua ia Iehova, ʻo tē faʻahitihia tōna parau i roto i te parau nā te Atua. Nō te aha, nō te mea, ʻaita tātou e taiʻo nei i te parau nā te Atua, hau atu iho ā rā i teie taime tā tātou e ora nei. Tāpaʻo ia te tahi manaʻo nō niʻa iho i teie tau puʻe ʻīrava, i roto i te Iosua i te pene 24, i te ʻīrava 15, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi Papi Willie. Taeaʻe Frederick. E uiraʻa. ʻUa faʻaʻohipa atoʻa te Atua 10 te parau o tōna nūnaʻa i terā tau, e tae roa mai i teie mahana. Tē vai ra te tahi mau feiā, ʻaita e haʻapaʻo ra i te mau faʻaueraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei. Tē rave noa ra rātou i tō rātou iho hinaʻaro. ʻAore rā, e peʻe noa rātou i te faʻaroʻoraʻa i te taʻata. ʻOia mau ānei? ʻOia, nō te mea, te faʻanahoraʻa faufaʻa tā te Atua i rave i tahito ra. Parau mau, e tē vai ra hoʻi te faufaʻa, nā e parau tātou tahito. ʻO tei hōroʻahia mai, nā roto hoʻi i te parau o te pupuraʻa tūtia. E rāveʻa te reira nō te parau e fāriʻi i te Atua, e faʻaorahia te reira pupu taʻata. Mea nā roto rā te reira, hiʻoraʻa i te parau o te toto o te ʻanimara. E taipe te reira nō te nehenehe parau tātou, nō te mea mau, nō te mea i muri iho, e tē vai ra te faufaʻa ʻāpī. Te tahi faufaʻa ʻāpī ʻo tei hōroʻahia mai, nō reira te rāveʻa e faʻaorahia ai te taʻata, te parau ra hoʻi i roto i te Hepera, i hiʻo tātou i roto i te Hepera. Mea nā roto ia te toto o te tamaiti a te Atua. Nō reira ʻo Ietu, ʻo tei parauhia ra ʻo te tahuʻa rahi. E te parau ra hoʻi ra, e ʻore, ʻaita anaʻe e riʻiriʻiraʻa toto, ʻaita te parau nō te faʻaoraraʻa. Te auraʻa, ʻaita te toto e fāriʻihia te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara. E te ʻite ra tātou, te reira faʻanahoraʻa, parau mau, tē vai ra te faufaʻa tahito, i roto i te faufaʻa tahito i hōroʻahia mai, terā i te rāveʻa nō ʻĪteraʻera i terā ra tau. E haere mai tātou i te tau anotau nō tātou, parau tātou, tō roto tātou, mai terā hoʻi e parau ra Ieremia, tē tuʻu nei vau i te parau, tāʻu ture i roto i tō rātou ʻāʻau, tā tātou e ʻite ra, e faufaʻa, e faʻanahoraʻa ʻāpī te reira, faufaʻa ʻāpī te reira. E te rāveʻa te reira, tā tātou e ʻite ra. E parau au, eʻita atoʻa i taui. Te nehenehe nō te mea ʻia hiʻo anaʻe vau, ʻia parau ra te parau nā te Atua, i hiʻo tātou i te manaʻo o te taʻata pāpaʻi Hepera, i roto i te Hepera pene 13 ʻīrava 8, tē nā ʻō ra e 10 tō te Metia i tahito ra, i teie mahana, e ananahi, te auraʻa, ʻaita tōna huru. ʻAita i taʻa ʻē ra. ʻAita i taʻa ʻē ra. Te faʻanahoraʻa tāna e hōroʻa mai, noa atu ā, i roto i te tau, te tauiraʻa, ʻua oti te reira mau taʻata ʻāti Iuta i te reira tau, e hoʻi mai tātou i te ʻāti Iuta pae ʻau vārua i teie tau, te parau tātou ʻĪteraʻera i te pae ʻau vārua, ʻaita atoʻa e tauiraʻa. Te parau tā te Atua i parau, ʻaita paʻi tāna parau e hoʻi faufaʻa ʻore, e tupu hoʻi, te auraʻa e faʻaau na ʻōna i te hōʻē parau faufaʻa e te taʻata, mai tahito mai ā, e te parau e tae mai ia tātou 10. E tāna ʻōpuaraʻa, parau mau, i roto i te ʻōmuaraʻa, tāna ʻōpuaraʻa, ʻia vai ā te taʻata i roto i tōna oraraʻa maitaʻi, ʻoaʻoa. Nō te mea rā ʻua ō mai te hara. E tē vai ra te faʻaʻāpīraʻa te reira parau, mea nāhea, te tumu o te tamaiti ʻo Ietu i haere mai ai, i roto i te faufaʻa tahito ʻua faʻanahohia, te faʻanahoraʻa, mea nā roto i te pupuraʻa tūtia, te rāveʻa te reira nō rātou, mea ʻaita te reira i ravaʻi, parau tātou nō niʻa i te toto, nō te mea e toto ʻanimara, e hiʻoraʻa te reira, terā rā, te mea mau, te parau ra, te parau nā te Atua, nō reira ʻo Ietu, tae mai i te mana, e te taʻa ra ia tātou, i roto i te tau, mea vare hoʻi te mau faʻanahoraʻa tā te Atua, mea hiʻoraʻa ʻē rā tā te Atua i rave mai, mea ʻo taua mau faʻanahoraʻa hoʻi rā nō te parau, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata hara, mai roto atu i te parau o te pohe, ʻo tā tātou i ʻite ra, i roto hoʻi i te hōhoʻa tā tātou e hiʻo mai ra, i roto hoʻi i te Teuteronomi, tē parauhia ra te parau nō te ture. ʻO te mau hiʻoraʻa te reira, te reira i te reira faufaʻa, tā te Atua e hōroʻa mai nō te rāveʻa te reira, nō te taʻata atoʻa i roto i tōna oraraʻa, ʻia ora i roto i te oraraʻa maitaʻi, te oraraʻa ʻāfaro, nō te mea mea rahi te mau haʻapāpūraʻa i roto i te puta Teuteronomi, ʻia hiʻo anaʻe tātou. Tē nā ʻō ra ē, ʻia haʻapaʻo maitaʻi anaʻe te taʻata, ʻite atoʻa ē, te mau maʻi, te mau fifi fārereihia e te mau nūnaʻa, e taeʻahia i niʻa ia rātou, nō te mea, tē ora ra rātou i roto i te haʻapaʻoraʻa i te reira mau parau. Parau mau, ʻia hiʻo tātou i teie mahana, i roto paʻi i te hōhoʻa o te reira mau faufaʻa, te parau tātou nō te ture. I teie mahana, ʻaita te taʻata faʻahou i reira. ʻIa moʻe tātou, mai te Atua, tē tāmau noa mai ra te Atua, mea nā roto i tōna mau tāvini, mea nā roto i tāna ʻĒtārētia, i te faʻaʻiteraʻa i terā huru maitaʻi tō te Atua, ʻeita paʻi te Atua e taui i te reira taime. ʻEita ʻoia e te Atua i teie ananahi ra mea ʻē, i teie mahana mea ʻē, ʻaita, terā hoʻi huru tōna, ʻaita ʻōna e taui, nō te mea e Atua aroha teie Atua. Parau mau, ʻua tupu te faʻaʻāpīraʻa nā roto i te tiruvi, mea ʻua tāmau noa ra te reira parau nō te faufaʻa tāna, nō te mea e hiʻo tātou i roto hoʻi i te manaʻo tā tātou e hiʻo mai ra, te parauhia ra te ʻōmuaraʻa, e te hautua i roto i te roaraʻa o te parau nō te ʻāʻamu, e ʻite tātou, te mau faʻaotiraʻa, te ture, te mau haʻamaitaʻiraʻa, e tae noa atu i te parau nō te faʻaʻinoraʻa, ʻia ʻore anaʻe tātou e haʻapaʻo, e tae-atoʻa-hia mai tātou i te fifi. E tē ʻite ra tātou, te faufaʻa paʻi teie mau parau tā te Atua e hōroʻa mai, tōna paʻi huru, i niʻa i tāna ʻohipa e faʻatupu. ʻEiaha noa nō te taʻata ʻia ʻino, ʻia maitaʻi rā te taʻata i roto i tōna oraraʻa. Nō te faʻaineineraʻa hoʻi, nō te aha, ʻite tātou e fāriʻi e tomo noa mai terā i roto i teie pātireia tā Ietu e parau ra, e haere vau e faʻaineine. E au te tahi faʻaineineraʻa nō tātou i raro nei, terā ʻati pāpūraʻa tātou, nō te mea ʻo te Atua, tē parau ra te Atua, ʻua here vau i tōʻu nūnaʻa. Mai te peu ʻua here ʻoia ia tātou, e aha tā tātou pāhonoraʻa i te reira parau nō te here o te Atua ia tātou? E pāhono ia tātou, nā roto i te auraroraʻa i teie mau faʻaueraʻa i hōroʻahia mai, teie mau parau, teie mau faufaʻa, e mau faufaʻa maitaʻi, nō te mea e parau te tahi pae, ʻua oti te reira faufaʻa, ʻaita tōna e maitaʻi ra faʻahou, ʻoia. Pēneiaʻe tō rātou manaʻo, mea maitaʻi te reira mau faufaʻa. E tē parau ra i te moni reira, ʻa haere paʻi nā metua. E parau ia Atamu, haere paʻi e haʻapaʻo ʻia auraro i teie ture. ʻIa tae mai tātou ia Aperahama, tē parauhia ra te parau mai te peritome, ʻaita te peritome e faufaʻa i roto i te reira taime. Nō te aha? Nō te mea tē haʻapaʻo ra te taʻata i te ture a te Atua. Nō te mea rā ʻaita te taʻata i haʻapaʻo, i tuʻuhia mai ai teie mau faufaʻa nō te tautururaʻa i te taʻata, te parau nō te peritome, e au ia, ʻia ora ʻia haʻapaʻo maitaʻi. E au atoʻa ra, e hōhoʻa anaʻe teie mau mea faʻanaho ra, nō te mea ʻia hiʻo tātou, hōhonu tātou. Tē parau ra paʻi te parau nā te Atua i roto i te faʻahitiraʻa ia Nehemia. Tē parau ra rātou, ā, ʻaita mātou e hōroʻa faʻahou i tā mātou tamariʻi nā te vahine, e faʻaea i te vahine ʻē. ʻUa parau-ʻē-na-hia te reira mau parau i te tahito ra, ʻua faʻaʻitehia te reira mau parau, ʻeiaha roa atu tā ʻoe iho mau tamariʻi e faʻaea i te mau vahine, ʻa peʻehia atu teie mau tamariʻi i roto i te haʻamoriraʻa ʻītoro. Tō te Atua hinaʻaro, ʻia tāmau ā tāna mau tamariʻi i roto i te haʻamori. Teie mahana ʻua ʻite tātou, e tē hahi ʻē nei te hiʻoraʻa o te oraraʻa ʻutuāfare. Parau mau i roto, nā tae noa hoʻi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tē faʻaea nei te mau tamariʻi i roto i te oraraʻa faʻaroʻo i te mau vahine ʻē nō rāpae, ʻaore rā te mau tamahine. Parau mau, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie. Nō niʻa i te reira tuhaʻa, teie nei, nāhea paʻi tātou i niʻa i te reira faʻanahoraʻa, ʻua parau te Atua i te tahito ra. I te reira parau, e au atoʻa ra tātou ʻia ʻimi te mau rāveʻa. ʻIa nehenehe nā taʻata e piti, i roto i te rāveʻa i teie mahana, ʻia nehenehe rāua ʻia ʻite i te Atua. ʻEiaha paʻi hōʻē noa te ʻite i te Atua, ʻua ʻite tātou, e aha te fifi e roaʻa mai i roto i te oraraʻa. Tō te Atua hinaʻaro ʻia maitaʻi tāna, ʻia ora te mau tamariʻi i roto i te ʻoaʻoa nō te faʻaineineraʻa i terā pātireia tā Ietu i faʻaineine mai ra. I haere e faʻaineine nō te mau taʻata atoʻa, nō te aha? ʻUa riro teie ao, e ao nō tātou e faʻaineineraʻa ia tātou, e hau atu ā nā roto i teie mau parau, nō te tautururaʻa hoʻi tō tātou tupuraʻa, tō tātou oraraʻa pae ʻau vārua. Parau mau i roto, e ʻere noa i niʻa i te parau nō te ʻatiraʻa, te tāne i te vahine, e te parau atoʻa ra i roto i te haʻapaʻoraʻa, i roto i nā ture maha, te Atua, te maha o te ture, te parau te auraro i te mahana tāpati, ʻua ʻite tātou, nō te mea, i roto i te puta Ieremia, e te parau ra rātou, ʻeiaha tātou e hoʻo faʻahou, e rave faʻahou te ʻohipa tāpihoʻora, terā ia tātou te fifi. Nō te mea rā, tō Nehemia ʻiteraʻa i teie parau. Te auraʻa faʻaroʻoraʻa, nā Nehemia teie parau i tāpeʻa, ʻia faʻahou ā te parau te hoʻoraʻa. Tāpeʻa te mau taʻata nō rāpae, mau taʻata, ʻite tātou mau taʻata nō rāpae mai, mau taʻata tei reira tō rātou tiʻaturiraʻa i te tō roto i te Atua. Tāpeʻa ia rātou ʻō mai roto, tapihoʻo, e rave tā rātou mau faʻanahoraʻa. Teie nei teie mahana, nā hea tātou i roto i te reira? E tē vai ra te mau rāveʻa tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou ʻia matara tātou mai roto mai te reira mau fifi. I te peu e tuʻu tātou ia tātou i mua roa, i roto i te faufaʻa tā te Atua e hōroʻa mai, ʻite hoʻi tātou e manuia. ʻIa tuʻu rā tātou i te Atua i mua roa, e manuia te reira faufaʻa tō tātou ʻatiraʻa i tō tātou Atua. E nō te mea, e parau mau tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra. Mau hiʻoraʻa te reira nō tātou atoʻa i teie mahana. Te manaʻo terā, i roto paʻi i teie parau e tē taʻa ra ia tātou, te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i te tahi o te mau hōhoʻa, hōroʻahia mai ra. Te au tō ia tātou Teretetiano i teie mahana i ara, i niʻa i te reira mau hōhoʻa, faufaʻa, toito tā te Atua e hōroʻa mai. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Barreto. Haere ā tātou i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Papi Willie, tē faʻaʻitehia ra, e ʻo vai mā teie mau ʻite, i roto paʻi i te Teuteronome, e te mau ʻīrava atoʻa nā muri mai. ʻO vai mā teie mau taʻata, teie mau ʻite? ʻA, e niuniu tā tātou. ʻIa ora na. ʻIa ora na, Mami Nana. ʻIa ora na, ʻia ora na maitaʻi. Faʻaroʻo noa roa Mami Jana ia ʻoutou e toru toʻa ra. ʻIa ora na Papa Viri, Preto. ʻIa ora na Mami. Māuruuru maitaʻi terā manaʻo tō ʻōrua Papa Viri, Preto. E, te parau ra paʻi nō te tūʻati ra paʻi terā parau te hōhoʻa o te faufaʻa itoito. Tā te parau nā te Atua hoʻi e pāhono ia tātou, ʻia riro mai tātou e hōhoʻa o te faufaʻa itoito. Te parau ra Firipi te pene 2, ʻīrava 5, ʻia hōʻē atoʻa ʻoutou huru ʻāʻau e tō te Mesia ra tō Ietu. Terā te hōhoʻa o te faufaʻa itoito tā Pauro e parau ra. Mai te peu e hinaʻaro Pauro e faʻahoʻi te parau ra Ioane 1 te pene 2 ʻīrava 6. ʻO te parau e tiʻaturi ra ʻoia iāna e faʻaau ʻoia i tōna iho haere, mai tōna atoʻa ra haere ai, ʻere ānei. E faʻahiti atoʻa ra Ioane Mami Ana. E aha te hōhoʻa o te faufaʻa itoito? Nō te mea te faʻahiti noa ra te parau. Te parau atoʻa ra ʻo Torinetia 2 te pene 5 ʻīrava 17, i roto anaʻe ʻoe te taʻata. I roto anaʻe te taʻata i te Mesia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī. ʻUa ʻore te mau mea tahito ra, inaha ʻua riro te mau mea atoʻa e mea ʻāpī. Terā parau nō te hōhoʻa o te faufaʻa itoito. Nō te aha faʻahiti ai te parau nō te faufaʻa tahito? Nō tō rātou huru, teie mahana, tē ora ra tātou, te maitaʻi ʻino. E aha te mea tā te parau nā te Atua e faʻahiti? Tē faʻahiti noa ra Iosua i te mau parau atoʻa, ʻo vau e tōʻu ʻutuāfare haʻamori mātou tō mātou Atua ia Iehova. ʻEre ānei? Teie nei, tē faʻahiti atoʻa ra te mau Ariʻi 2 pene 17, ʻīrava 37, 38, 30, mea māramarama maitaʻi. E tē haʻapaʻo ra i te faʻaauhia ra i te ture, te mau peu pāpaʻihia iāna, ʻo tā ʻoutou e haʻapaʻo. E ʻeiaha e faʻaea, te parau maitaʻi ra, te parau pāpaʻi a te mau perofeta teie parau noa. Tā rātou e taparahi terā mau perofeta i terā tau. Mai teie mahana, tē faʻahiti ra tō ʻoutou reo, ʻeiaha e faʻaea. ʻĀreʻa te mau atua ʻē ra, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu i te reira. ʻIa haere na mai tātou i roto i te 38, e te faufaʻa i fafauhia e au ia ʻoutou, ʻeiaha ʻoutou e haʻamoʻe i te reira, ʻeiaha e haʻamori i te mau atua ʻē. E te 39, tē faʻaʻite maitaʻi ra, ʻo tō ʻoutou Atua ra, ʻo Iehova, ʻo tā ʻoutou ia e mataʻu, e nāna ʻoutou e faʻaora i te rima o tō ʻoutou mau ʻenemi atoʻa ra. E paʻi e tupu ra te faufaʻa tahito, mai tā Papa Viri rāua Preto tātara mea māramarama roa. Hinaʻaro tātou rave terā hōhoʻa o te faufaʻa itoito, ʻa mau pāpū mai tā Ietu parau ra e tae noa atu i te ora, terā te faufaʻa itoito, tāmau ai te mau pupu taʻata o te Atua mai te faufaʻa tahito, e tae roa mai teie mahana ia tātou. I reira noa tōʻu manaʻo, māuruuru maitaʻi, Ana. Māuruuru maitaʻi. Papa e Preto. Ei, māuruuru, Mami. Māuruuru, Mami Germaine. Te auraʻa ra, e au ia te mau nūnaʻa atoʻa ʻia haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, i reira ia tātou e maitaʻi roa atu ai. Māuruuru maitaʻi. Papi Willie, tē hoʻi faʻahou mai ra tōʻu manaʻo, ʻo vai mā teie mau ʻite i te faʻaʻitehia ra i roto i teie, ia Iosua pene 24, ʻo vai mā teie mau ʻite e ʻitehia ra teie mahana? Nehenehe paʻi e parauhia e te mau taʻata iho ā, ʻo tei haʻapiʻihia e te Atua, te mau taʻata ʻĪteraʻera iho ā teie, ʻo tei nā roto mai ia Iosua, ʻo Iosua ʻo tei mono ia Mōte, e ʻo Iosua teie e faʻaitoito nei teie mau taʻata ʻo tē nehenehe e hōroʻa mai te tahi hiʻoraʻa maitaʻi, ʻeiaha i mua noa ia Iosua, i mua atoʻa rā i tō rātou Atua, ʻere? ʻIa haere mai tātou i roto i te Iosua i te pene 24 e te ʻīrava 11, e ʻite tātou i ʻō nei mea nāfea teie ʻevaneria i te pātoʻiraʻahia. ʻIa hiʻo mai tātou i roto i te mea nā i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, e haere mai ra hoʻi ʻoutou i te tahi pae Ioritana. E tae mai ra i Ieriko, ʻua ʻaro mai ra tō Ieriko ia rātou, e ʻua ʻaro mai ra hoʻi te ʻāti Amori, te ʻāti Pereti, te ʻāti Tanaana, te ʻāti Heta, te ʻāti Tetati, e te ʻāti Hevi, te ʻāti Ieputi, e tae roa mai ia rātou, ʻua tuʻu atu ra te Atua ia rātou i roto i tō rātou rima. E aha paʻi te auraʻa i teie parau? Te ʻiteraʻa i te pupu taʻata o te Atua i te haereraʻa mai roto i teie fenua. ʻAita teie mau taʻata fenua i māuruuru, mea rahi roa te mau nūnaʻa ʻo tei ʻaro i te pupu taʻata o te Atua. ʻEre, mai te peu ē ʻua tono mai te Atua i teie pupu taʻata ʻia pārahi rātou i Tanaana, e au ia te tahi ʻōpuaraʻa nō teie mau taʻata nei, ʻia ʻite e aha te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua ra i teie mau taʻata, mai roto mai i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. E mai roto mai i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, e aha te parau tā rātou i parau, terā paʻi parau tā Iosua e parau, tā rātou e parau ra ia Iosua ē, te mau parau atoʻa tā ʻoutou e parau mai ia mātou, e nā mātou ia te reira e haʻapaʻo. I roto i te reira vairaʻa, mai tā tātou i tuatāpapa na, mai te mea ʻia hepetoma i maʻiri aʻe nei. Tē ʻite ra tātou i te tahi taime teie parau i te mōrohiraʻa. ʻEre, te auraʻa, te ʻoreraʻa e tiʻa faʻahou, ʻia au i te mea tā rātou i parau. Teie nei, mai te peu ē, tē ʻaro nei teie mau ʻāti Tanaana nei, ʻāti Ieputia nei, e ʻāti Heta, e te ʻāti Terati. Tē ʻite ra ia tātou ē, e rave rahi te mau taʻata e pārahi ra i roto i teie fenua nei, ʻo tē ʻaro ra i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera i te pārahiraʻa mai o rātou. ʻIa pārahi mai teie nūnaʻa i ō rātou, e tau ia te reo. Te reo poritita paʻi tāʻu e parau ra, e tau ia te faʻanahoraʻa nō te haʻamoriraʻa. Nō te mea ʻeiaha e moʻehia i teie mau taʻata nō teie fenua nei, e ʻere atoʻa te mau taʻata tiʻaturi i te Atua. Nō te mea ʻaita e faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho nā mua atu, hou teie mau taʻata e tae mai i ʻō nei. Tō te Atua rā hinaʻaro, ʻia nehenehe te tahi mau taʻata e pārahi ra i roto i teie fenua, ʻia ʻite i te Atua mau o ʻĪteraʻera, e nā roto i tō rātou ʻiteraʻa i te Atua mau i ʻĪteraʻera, e nehenehe ai rātou ʻia haʻamori i teie Atua. ʻIa au ia i teie manaʻo tā tātou i taiʻo nei, i roto i te ʻīrava 25, ʻere? ʻĪrava 15, ʻīrava i teie manaʻo tā tātou e taiʻo nei nā ʻō nei. Nā ʻō ra, e mea ʻino ānei hoʻi ʻoutou i haʻamori iā Iehova? ʻA faʻataʻa na i teie mahana, e ʻo vai te Atua tā ʻoutou e haʻamori. Mai te peu ē te Atua nō rātou te fenua tā ʻoutou e pārahi ra, haere haʻamori i te reira Atua. E nō rātou, ʻo rātou te mau atua ʻo tei haʻamorihia e tō ʻoutou mau hui tupuna i ʻō mai i te papa Ioritana. Haere haʻamori i te reira Atua. Nōʻu rā, ʻo vau e parau atu nei iā ʻoutou, ʻo vau e ʻo tōʻu ʻutuāfare, ʻo Iehova tā mātou e haʻamori. Mai te peu ē i roto i teie vairaʻa tā tātou e ʻite nei i teie mahana, tē piʻi mai ra te Atua, tē hōroʻa mai ra ʻo Iosua i te tahi hiʻoraʻa nā tātou i teie mahana, e rāveʻa e nehenehe ai tātou ʻia peʻe atoʻa i te parau tā Iosua i faʻahiti, ʻaita atu ia e rāveʻa nō tātou i teie mahana, maoti rā, ʻo te peʻeraʻa ia i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto iā Iosua, e tā Iosua i faʻaara i tōna tau, e ʻo tā tātou atoʻa e au ia ʻa peʻe i teie mahana. Māuruuru maitaʻi Papi Willie. Taeaʻe Pereto. Teie te tahi uiraʻa. E aha te faʻautureraʻa e faʻaʻohipahia tātou i teie mahana? Faʻautuʻaraʻa. Faʻatureraʻa. Faʻatureraʻa. ʻOia, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo paʻi i te parau nā te Atua, nō te mea, i te parau ra hoʻi, nō te manaʻo hoʻi tāʻu e rave mai i roto i te Teuteronomi, nō te mea, ʻua hōroʻahia teie parau iā Mōte, ʻia parau Mōte i tōna nūnaʻa. I roto hoʻi paʻi i te Teuteronomi pene 2, pene 30, i roto hoʻi i te ʻīrava 18 e hiʻo mai tātou. Mai te ʻīrava 17, haere mai i te 19. Tē nā ʻō ra, ʻua fāriu ʻē hoʻi tō rātou ʻāʻau, eʻita e faʻaroʻo, e tiʻa ʻē atu ra, e haʻamori atu ra i te atua ʻē. Piʻo atu ra i raro iā rātou. E tē faʻaʻite atu nei vau iā ʻoutou i teie mahana, e pohe mau ā ʻoutou, e ʻore e maoro tō ʻoutou puʻe mahana i niʻa i te fenua nei, tā ʻoe e haere e pārahi i te tahi pae Ioritana. Tē nā ʻō ra te faʻatureraʻa, e nehenehe paʻi e parau tātou, nō te mea ʻaita hoʻi rātou i faʻaroʻo, i auraro, nō te mea ʻua parauhia i roto i te ture parau a te Atua, ʻeiaha hōʻē atua ʻē, e atu iāʻu nei. E tē taʻa ra iā tātou i ʻō nei, tē rave nei rātou i teie parau, e mai te huru e nehenehe parau e, e taʻua ʻore ra ana te taʻata i terā ra tau. E tē taʻa ra iā tātou te tupu ra, ʻua hōroʻahia teie parau iā Mōte, e tē tāmau noa ia teie parau, nō te taʻua ʻore ra i te parau i parauhia. E tē ʻite ra tātou, ʻaita hoʻi i ātea ʻē i te manaʻo tā Iotua e faʻahiti ra. Nō te mea i roto hoʻi i te ʻīrava 19, e tē haʻapāpū faʻahou ra te parau a te Atua, i roto i te faʻahitiraʻa, te taiʻoraʻa, te pāpaʻiraʻa a Mōte, tē nā ʻō ra, tē tiʻaoro nei vau i te raʻi e te fenua. E tē nā ʻō ra, e ʻite noa iā ʻoutou i teie nei mahana, e tuʻu vau i te ora e te pohe, te maitaʻi e te ʻino i mua iā ʻoe, tēnā na, e rave i te ora, ʻia ora ʻoe, e ʻo tō ʻoe huaʻai atoʻa. ʻO te manaʻo atoʻa hoʻi tā Iotua e parau ra, ʻo vau e tōʻu ʻutuāfare, mai te peu ʻua mātau ʻoutou i te reira peu, i ʻō mai te pae ʻau o te pape o Ioritana, ʻohipa ʻoutou ia. Nehenehe parau e ʻohipa ʻoutou, e ʻo te mea tiʻamāraʻa tō ʻoutou, mea ʻo vau rā e tōʻu ʻutuāfare, tā Iotua e parau ra. Te parau i ʻō nei, nō te parau i ʻō nei, e ō hoʻi ia te parau o te ture, te haʻamoriraʻa i te Atua, i roto i teie parau, e parau tātou nō te tāpati. E ō atoʻa i te mahana tāpati, i roto i teie parau tā Iotua, ʻo vau e tōʻu ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua. Te auraʻa, ʻeiaha rā i te mau mahana atoʻa, e mahana hoʻi tā te Atua e faʻataʻa i roto i tāna ture, nō te haʻamoriraʻa iāna. Tē haʻapāpū ra Iotua i ʻō nei, e i ʻō nei i roto i teie manaʻo tā te parau a te Atua, ʻo vau e tōʻu ʻutuāfare, e māʻiti mātou i te Atua. E peʻe mātou i te Atua. E tē taʻa ra iā tātou i teie mahana, e te reira parau faufaʻa tā te Atua e hōroʻa i te tahito ra, i teie mahana atoʻa, e tē tāveva atoʻa nei, ʻo vau e tōʻu ʻutuāfare, e peʻe ia mātou i te haʻamoriraʻa iā Iehova i tōna mahana mau, ʻeiaha rā i te mahana ʻē. Mai teie e ravehia nei tō teie ao. E tē taʻa ra iā tātou, e te parau o te faufaʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e ʻua riro te reira e maitaʻi. E te parau ra hoʻi te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra, e tuʻu atu ā vau i te ora e te pohe, tē nā ʻō ra te maitaʻi e te ʻino. E hau atu ā inaha, ʻo te Atua Iehova, te Faʻaora iā ʻoe, e te faʻaroʻo i tō ʻoe reo, e tē nā ʻō ra e ʻia ʻati atu ʻoe iāna, ʻo tē nā ʻō ra ʻo tō ʻoe ora ia, tē nā ʻō ra, ʻo tō ʻoe maoro ia, e tō ʻoe puʻe mahana, e pārahi ai ʻoe i te fenua tā Iehova i tapu mai i tō ʻoe mau metua iā Aperahama, Itaata, Iakoba. E tē taʻa ra iā tātou, tō te Atua paʻi faʻatureraʻa, te auraʻa hōroʻaraʻa mai, mai te peu e maoro teie nūnaʻa, tōna pārahiraʻa i niʻa i te fenua, e au ʻia haere, e māʻiti, e haʻapaʻo i te reira faufaʻa tā te Atua i hōroʻa mai. E ʻa mea ʻino teie faufaʻa, e ʻere teie faufaʻa, nō te mea hōroʻa mai teie faufaʻa i te tauturu itoito, e hau atu ā, e tei pihaʻi iho noa te Atua iā ʻoe. Nāna e hōroʻa mai te mau mea atoʻa. Nāna atoʻa e tauturu iā ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa i te mau mahana atoʻa. I teie mahana, e ui hoʻi te taʻata, e aha, tiʻaturi nei vau i te Atua, mea ʻaita rā te Atua e tauturu mai ra iāʻu. E te tahi atoʻa terā reo, nō te aha? Pēneiaʻe, e hiʻopoʻa maitaʻi tātou, tei roto mau ānei tātou i te haʻapaʻo maitaʻi ra i te reira faufaʻa tā te Atua, ʻaore rā, tei te ātea e tātou. Nō reira, i te mau taime, ʻeita tātou e pāhonohia mai, ʻeita tā tātou mau faʻanahoraʻa e pāhonohia mai i te peu ē, ʻeita tātou e ora ra i te haʻapaʻoraʻa i taua hinaʻaro ra o te Atua, ʻeiaha tō tātou hinaʻaro nā mua roa, nō reira te hinaʻaro o te, e tano hoʻi tā parau, tā te ʻevaneria e parau ra, e matana nā mua ra, te ʻimi i te pātireia o te Atua. Nā mua ra. I roto i te mau mea atoʻa, tō tātou, nō te mea tā te Atua e faʻaʻite nei, nō tō te reira faufaʻa tā te Atua, ʻua ineine te Atua atoʻa i te pāhono e te ʻere e vai ra i roto i tāna mau tamariʻi. Nō roto i te peu e tuʻu tātou i te Atua i mua roa i te mau mea atoʻa o tō tātou oraraʻa i raro nei. Nō te faʻaineine hoʻi ia tātou, nō te parau, nō te hoʻiraʻa mai tō tātou Faʻaora. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Parito. Pāpī Wini. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra, tē tītau ra paʻi ʻo Mōte i tōna nūnaʻa, e ʻia hōʻē paʻi nei teie faufaʻa ʻāpī tā te Atua. ʻIa nehenehe rātou ʻia fānaʻo maitaʻi i taua maitaʻi. ʻOia. Mai tā Iosua i faʻahiti nei i roto i te Iosua i te pene 24, e te ʻīrava e 24. Nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, ʻua parau mai ra taua mau taʻata ra ia Iosua, e haʻamori mātou i te Atua, ia Iehova, e tōna anaʻe reo tā mātou e faʻaroʻo. ʻEre? ʻO te parau atoʻa ia tā ʻĪteraʻera i parau na ia Mōte, nā mua aʻe ia Iosua. Mai te peu ē ʻua faʻahiti te nūnaʻa ʻĪteraʻera i teie parau. E aha paʻi te manaʻo faʻahitiraʻa, e manaʻo faʻahiti noa, nō te haʻamāuruuru noa ia Mōte, nō te haʻamāuruuru noa ia Iosua, e tiʻa atu ai. ʻĀreʻa te ʻohipa e tupu ra i muri mai, ʻaita e tiʻa faʻahou i te parau i parauhia e rātou. Teie nei, ʻaita atoʻa ānei te reira faʻanahoraʻa e tae mai ra ia tātou i teie mahana, ʻia hiʻo paʻi tātou i te mau ʻohipa paʻi e tupu nei. Teie nei, parau tātou ē ʻoia. Teie nei, ʻia te tahi mau taime, ʻia faʻaroʻo tātou i roto i te tahi mau tāvaevaeraʻa manaʻo, e taiʻohia e rātou te ture a te Atua nā mua roa. E ʻia hiʻo mai rāpae au, ʻia haere mai rātou i rāpae au. Terā parau i parauhia i roto i te fare pure. ʻAita ia te reira parau taoʻa faʻahouhia ra. E ʻere ānei te reira i te faʻahaparaʻa i te taʻata i teie mahana i roto i te tiʻaturiraʻa tāna e tiʻaturi ra. Mai te peu ē ʻo ʻĪteraʻera i roto i te reira tau, ʻua nā reira atoʻa ʻo ʻĪteraʻera. E tae mai ia tātou i teie mahana, tē nā reira atoʻa nei tātou i teie mahana. I tāna ia noa te faʻahaparaʻa a te Atua ia tātou. ʻOia. Nō te aha paʻi ia tātou e tāmau ai te parau e te mau mea atoʻa tā ʻoe te Atua e parau mai ia mātou, nā mātou e faʻaroʻo, e nā mātou ia e haʻapaʻo. ʻEre? Muri aʻe rā i te parauraʻahia te reira parau, ʻaita paʻi te manaʻo tumu o te Atua i ʻapohia mai, ʻua peʻe noa hoʻi te taʻata mai tāna iho ā i ora mai na nā mua aʻe, e tē tāmau noa ra te taʻata i te peʻe i tōna hinaʻaro e tae roa mai i teie mahana nei. Teie mahana, mea fifi roa nō te haʻapāpū ʻoe i te taʻata i te manaʻo tumu mai ʻō mai te Atua ra, nā ʻō mai hoʻi rātou ē, mau parau te reira o tā mātou i ʻite. E tano ia i terā taʻata ʻāpī paʻi i haere mai paʻi e fārerei ia Ietu i terā mahana mā te parau ē, te reira paʻi mau ture tā ʻoe e parau mai ra ia mātou. ʻIa, ʻua ʻite na vau te reira mau ture mai tōʻu ʻāpīraʻa mai. Te hōroʻaraʻa atu ra ʻo Ietu i te tumu mau nō teie parau, i reira ia tōna nāʻōraʻa ē, ā, mea huru teie aha te manaʻo, ʻere? Hōʻē atoʻa ia tātou i teie mahana, ʻia parau tātou i te parau nō roto mai te parau nā te Atua, teie ia te rahiraʻa o te nūnaʻa e faʻaʻino mai nei, ʻaore rā, e ʻimi nei i te rāveʻa, ʻia ʻore teie nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia pārahi mai roto i tō rātou fenua. E nō tātou i teie mahana, ʻaita atu e rāveʻa tā tātou, maoti rā, ʻo te faʻaitoitoraʻa, faʻaitoitoraʻa i te tahi pae. ʻIa ʻite atoʻa te tahi pae ē, mea nāfea tā tātou haʻamoriraʻa i te Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia peʻe i te Atua, nā roto i tā tātou faʻaitoitoraʻa. ʻEiaha rā rātou e peʻe mai ia tātou, e peʻe rā rātou i te Atua tā tātou e parau ra ē, ʻia peʻehia teie Atua. E ʻaita atu e Atua mai teie nō te mea, teie Atua tā tātou e haʻamori nei, ʻua fātata ʻoia i te faʻaruʻe i te vāhi nō reira ʻoia, nō te pou mai roto i teie nei ao, nō te arataʻi i tāna mau tamariʻi, haʻapārahi pīhaʻi iho iāna. Māuruuru maitaʻi. Haere mai tātou i mua, taeaʻe Frederick. I roto paʻi i te Iosua i te pene 24, ʻīrava 27. Tē nā hea rā tōna taiʻoraʻa? 27, ā? E, ʻīrava 27. ʻOia. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Iosua i te taʻata atoʻa, ʻa hiʻo mai na, e ʻite teie nei ʻōfaʻi nō te Atua ia tātou, ʻua faʻaroʻo hoʻi teie nei ʻōfaʻi i te parau atoʻa a te Atua, i parau atu ia ʻoutou i teie nei mahana, i teie nei, e ʻite teie nei ʻōfaʻi ia ʻoutou, ʻo tei faʻaruʻe hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou Atua. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou ʻua hōroʻahia mai teie parau i roto i teie manaʻo i ʻō nei mā te faʻahōhoʻaraʻa i te parau o te ʻōfaʻi. E tē ʻite ra tātou e, mai roto paʻi i te uiraʻa, e aha, e faufaʻa ānei te ʻōfaʻi e ʻite, nō te mea ʻua ʻite tātou e te hoʻi te ʻōfaʻi e parau mai. E parau mai. Mea e auraʻa parau teie, nō te hōhoʻa teie, nō te mea, i roto i teie manaʻo, tā Iosua e faʻahōhoʻa nei, e hōroʻa mai nei, parau mau e ʻōfaʻi tei faʻahitihia. Mea ʻia hoʻi rā tātou i roto i te hiʻoraʻa, ʻo taua ʻōfaʻi ra maori rā ʻo te Mesia, ʻua parauhia ʻo Ietu te ʻōfaʻi taʻa noa. E tē taʻa ra ia tātou, ʻia parau tātou, ʻia parau paʻi tātou i te hōʻē parau, mai tā rātou hōʻē parau ra, e au ʻia haʻapāpū, ʻeiaha paʻi i ʻāʻau haʻavarevare, i roto i te faʻahitiraʻa, nō te mea, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa te parau a te Atua, i roto hoʻi tō rātou ʻiteraʻa, e hau atu ā, ʻua hinaʻaro rā rātou e hoʻi faʻahou i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou te huru o te taʻata i terā ra tau e tae noa mai i teie hiʻoraʻa nō tātou ia Iosua, mai iā Mōte mai, ʻaita atoʻa e taui. E taime hoʻi e haere i te Atua, taime hoʻi e faʻaruʻe. E taime hoʻi e haere i te Atua, taime hoʻi e faʻaruʻe. E tae noa mai i teie mahana. I roto i tō rātou Teretetiano Miteri rātou e ʻitehia nei, te Atua ra, taime e ʻitehia atu tō roto i teie ao, e ʻahu mai te ʻahu o teie ao, e tē taʻa ra ia tātou te mau fifi paʻi tā tātou e ʻite ra. I ʻō nei tē hōroʻahia mai nei te parau, e riro taua ʻōfaʻi ra e ʻite nō rātou. E tē taʻa ra ia tātou te hōhoʻa tā te parau, tā te Atua e parau ra, nō te mea, ʻua parau anaʻe hoʻi te parau. ʻAita atu ai nō te mea, nō te faʻahiʻoraʻa i te taʻata, nō te mea ʻia hoʻi mai te Atua, nō te mea ʻua parau rātou, ʻua ʻeufe rātou i te hōʻē ʻeuferaʻa. I ravehia mai te hiʻoraʻa te parau nō te ʻōfaʻi. Mea hiʻo anaʻe ra tātou i mua i te Atua, e ʻite te Atua i te mau mea atoʻa. E ʻite tā tātou e ʻōtoheraʻa nō te mea e mata māramarama tō te Atua. Teie rā, ʻua rave rā ʻo Iosua i te tāpaʻo nō te faʻaʻiteraʻa ia rātou i te faufaʻa o te parau tā rātou e parau, e rave rātou, e peʻe rātou i te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea i roto hoʻi i te manaʻo tā tātou parau ra, i roto i te faʻatureraʻa, i roto i tā tātou parauparauraʻa, e tē hōroʻa mai ra hoʻi Iosua i te hiʻoraʻa, e aha, mea ʻino ānei nā ʻoutou i haʻamori i te Atua, ia Iehova, e aha paʻi te vāhi e fifihia ra. Mea ʻua faʻaara ra, ʻia faʻaruʻe i te reira mau mea, Atua, nā mua tā ʻoutou e mātau i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Mai te reira atoʻa i te anotau, parau tātou hou te tirohi. Nō te mea teie mau taʻata, ʻua manaʻo rātou i roto i tā rātou haʻamoriraʻa, i roto i te mau pāpaʻiraʻa a Uaita Vahine, manaʻo rātou, i roto i tā rātou haʻamoriraʻa, e rave mai rātou i te tumu rāʻau, e tarai rātou, e hōhoʻa nō te Atua, ʻite ʻore hia e rātou. Mea te reira rā i mua i te Atua, ʻaita te Atua e fāriʻi i te reira mau mea. Parau mau, e ʻāʻau Teretetiano, ʻāʻau tiʻaturi tō rātou i te Atua, mai te pae hopeʻa ʻua ʻite tātou tei hea rātou, ʻua pohe rātou, nō tō rātou faʻaʻore-ʻore-raʻa i te parau poro tā te Atua i parau ia Noa. I ʻō nei, ʻo rātou atoʻa, ʻua hōroʻahia mai nei te ʻōfaʻi nō rātou, e ʻite, i mua iho i te Atua e nō rātou, ʻia ʻite rātou, nehenehe rātou ʻia hiʻo i niʻa i te ʻōfaʻi, e haʻamanaʻo rātou i te parau tā rātou i tapu i mua i te Atua, e peʻe mātou i te Atua, e haʻapaʻo mātou i tāna mau faʻaueraʻa. Teie rā, e ʻite tātou e te oraraʻa hoʻi o te taʻata, e tae noa mai i teie mahana, mai te vāhi rā faʻahiahia, ʻaita rā te Atua e taui noa aʻe i te parau o te faufaʻa tāna i mai. Noa atu ā te taʻata e ātea i te Atua, te Atua, tē tiʻa noa ra hoʻi te Atua, ʻia nehenehe te taʻata ʻia hoʻi mai iāna. Tiʻa noa hoʻi ra te Atua, ʻia hoʻi mai. Tē parau ra hoʻi te parau nā te Atua, e aha, ʻua poto te rima o te Atua, te Atua, tō te faʻahitiraʻa a Itaia. ʻUa ineine te Atua i te tautururaʻa i te taʻata atoʻa. E nā roto i te peu e pāhono tiʻa ʻoia i te hinaʻaro o te Atua. Tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, teie parau nō tātou, teie poʻipoʻi hau atu ā, i roto hoʻi i te hiʻoraʻa tā Iosua, tā te parau tā te Atua, tā Iosua i pāpaʻi, i roto i tōna anotau nō teie nūnaʻa. E pure tātou i te Atua, ʻua tae atoʻa hoʻi tā tātou ʻohipa i te hopeʻa. E tō mātou Atua Iehova, māuruuru maitaʻi i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tā mātou i vauvau iho nei, ʻia maitaʻi ïa te taʻatoʻaraʻa i te roaraʻa o teie mahana. I te iʻoa o Ietu pure atu ai mātou iā ʻoe. ʻĀmene.